Kardom don atum, puthot welcome back lo Lindok Recho channel along. Nanglitum thumbnail kelang pen pusitame chinipo don atum. Ilitum Karbi Anglong along longpho mate seat pho tame ruling party atumsi puthot MLA anghoi chepalongthulo. Lapen alanglitum anghoi chinine aphrang alanglitum seme dengnang. Lasi alanglitum seme kedeng, rat akesung lapen rat akemang kapachunji aphan alanglitum seme deng alo. Lasi alanglitum seme kedeng bangpho MLA tame seme kedeng ilitum langdun sinang mate ilitum arjudun sinang don atum. Tangte ilitum Neli Tuliram Ronghang, Assam Legislative Assembly abangphu nangmansi Arnam Hemphu Mukrang Phit Asingga amen en pen seme deng. Aron ateng pen kachongse Bharat kachari aron alo aphan neli ingthir-et pen ingthirjir pen kroipo. Anparta neli MLA kethibom esek madu aphanta ning keho ning klarsap pensi, lapen ke ning keho ning kete avepin pen ning klarsap pensi neli arpu ateng pen rat aphan klempipo, lapen anparta neli Arnam amen Hemphu Mukrang Phit Asingga en pen pini seme dengponlo. Kardom. Neli Niso Terangpi, Assam Legislative Assembly abangpi nangmansi Arnam amen en pen seme denglo. Aron ateng pen kasonse Bharat kachari aron alo aphan neli ingthir-et ingthirjir pen kroipo. Lapen neli arpu kekhi kekhan, esek kephlak kephlek, ning keho, abe kedun, kelangret amo klemklelo. Arna anparta neli MLA khi khanbom esek madu aphanta ning kedokde chepaklangklesi neli arpu pen rat aphan klempi nangji an amo klempipo pusi Arnam amen en pen pini seme denglo. Kardom. Neli Lunsing Teron, Assam Legislative Assembly abangphu nangmansi Arnam amen pen en pen seme denglo. Aron ateng pen kasonse Bharat kachari aron alo aphan neli ingthir-et ingthirjir pen kroipo. Lapen neli arpu kekhi kekhan, esek kephlak kepleng, ning keho, abe kedun, kelangrep amo klemklelo. Anparta neli MLA khi khanbom esek madu aphanta ning kedokde chepaklangklesi neli arpu pen rat aphan klempipo, klempipo nangji an amo klempiponpo pusi Arnam amen en pen pini seme denglo. Kardom. Neli Doctor Habe Teron, Assam Legislative Assembly abangphu nangmansi Arnam amen en pen seme denglo. Aron ateng pen kasonse Bharat kachari aron alo aphan neli ingthir-et lapen kroipo, lapen neli arpu kekhi kekhan, esek kephlak kephlek, ning keho, abe kedun, kelangrem amo klemklelo. Anparta neli MLA khi khanbom esek madu aphan tame ning kedokde chepaklangklesi neli arpu pen rat aphan keklempi nangji an amo klempipo pusi Arnam amen en pen pini ne seme denglo. Joy I Ahom, Joy Karbi Anglong. Neli Surjo Rongphar, Assam Legislative Assembly abangphu nangmansi Arnam amen en pen seme denglo. Aron ateng pen kasonse Bharat kachari aron alo aphan neli ning ingthir-et ingthirjir pen kroipo. Lapen neli arpu kekhi kekhan, esek kephlak kephlek, ning keho, abe kedun, kelangret amo klemklelo. Anparta neli MLA khibom esek madu aphan tame ning kedokde ning chepaklangklesi neli arpu pen rat aphan klempi nangji an amo klempiponpo pusi Arnam amen en pen pini seme denglo. Ilitum Karbi Anglong pen kachetoidun labang pho MLA pusitame seme deng-etlo, nanglitum ta theklonglo. Lasi alanglitum seme kedeng abangke rat aphan hijimje, rat aphan langselet le lapen rat akar-i, rat akemang, rat akesung kapajokji aphansi alanglitum seme denglo. Lasi la seme dengdet pen ilitum rat akar-i, rat akemang, rat aphan nangkachinghon komat abangphu abang ma ilitum mo aporsi ilitum theklongpo don atum. Lasi nanglitum aphan lapu-an chotlo pini alam arjan abangke. Dome thakme, kardom, kurvangthu.